Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Эдебиятдин передача башламишзава. Алай йис чи Дагъустандин халкьарин литературадин, эдебиятдин йис къейд ийизвай вахтунда эдебиятдин классик, зурба шаир, лезги шаиррин буба Етим Эмина ватандиз атанва чун, Эминхуьре ава. Чун авазва Эмин бубадин птул руш Селимова Эсливхан кӀвале. Эслив вах, квез салам алейкум. Алейкум салам. Чун иниз атанва хьи, чаз малум тирвал, куьне куь рагьметлу ата-бубадин ирс давамарзавайвал, куьнени гьа бубади туькӀуьрзавай шиирар гьикӀ яратмишзаватӀа, гьа кардал машгъул яз чаз малум я. И кар себебда чаз чир хьана, и мукьвара республикадай атай съёмочный группадини Ахмедин Самудин кьиле аваз чун таниш хьана, чун гзаф шад хьана, вучиз лагьайтӀа Эмин бубадин несилдик квай тир са шумуд кас шиирар яратмишзавай. Ну, алай вахтунда кӀвалах давамзавайди куьн я. Заз куь вилик ихьтин са суал эцигиз кӀанзава. Заз эвелимжи шииратдикай рахадалди чи яб акалзавай инсанриз, куьн вуж я, куьн ни руш я, ваз бубайрикай гьикӀ ятӀа са кьилихъай ихтилат авуна кӀанзава. Эмин буба зи чӀехи ата буба жезва. Зи пати гьадан руш тир, Муслимат пати. Муслимат патидин руш я зи Сагьибат. Сагьибат руш я зун Эсли. Гьам чи чӀехи ата буба жезва. Гзаф шад я зун ата Эмин бубадин, ам тухум хьунал. Чун рази я гьадал. Са гаф хабар кьазва. Вун Эмин бубадин хтул Саибат руш я ман. Саибат диде ваз Эмин бубадикай, туьквезбанакай ихтилатар ийидани? РикӀел хкидани? ГьикӀ лугьуда? Гьамиша за ихтилатар ийидай тир. Гьихьтин ихтилатар? Чи бубадин тарифар ийидай тир, ихьтинди я. Вири ада кьилик текъведа, адаз гзаф яр-дуст, адаз гзаф дустар авайди я, ихтилатар ийидай тир, чан аялар тирвайди. Адаз еке шаирар, ада кьилик текъведай кас, адаз Дагъустанда гьисабди, гьада кьилик такьай сад лугьудай шаир, ада вичел эцигнавайди я, вуч чӀехиди хьун лагьана, адан тӀвар Мегьамед Эми. Ада вичи вичел Етим Эми вичи эцигнавайди. Гьадан кьилик текъведай кас авачир, салтаники са ихьтин шаирди, гьахьтинди кьилик атана и кар, гьикӀ лагьана гьадавай хабар кьурла, ада хъфена Эмин бубадивай хабар кьуна, ахпа Эмин бубади лагьай гаф жаваб гузвай тир. Гьахьтин кас тир гьам, виридаз раиз, виридаз шаир, гьахьтин кар алакьдай, гьахьтин сиве хъсан ширин мез авай гьахьтин кас тир. А Саибат дидедиз хтул я кьван? Сагьибат, Сагьибат Эмина хайи хтул я, зун гьадан птул я. Я, заз вуч кӀанзава чидани ваз? Сагьибатаз хтулдиз Эмин бубани туьквезбанди акунани, чидалдани чиз? Эхь, абур чизвайди я. Значит, и Муслиматаз хьайи аял Саибатаз Етим Эмин буба ва туьквезбанди чизвалда, я? Эхь, абур чизвайди. Муслимат чи дидеди, амма Муслимат патав итим кьейила, маса кьулухъ хъфейла хьанвайди я, я рагьметни. Адаз абур. Заз гила икӀ кӀанзава. Эмин бубадиз гадаяр кьена кьве руш амукьна ман. Эхь, гадаяр рагьметдиз хьана. Рагьмет хьуй абуруз. И кьве рушакай чӀехиди вуж тир? Къиз халу. Къиз халу чӀехиди тир. Хъуьруьсханум тухуз эхнигай гьадан абур атайла, а сурар кьилихъ баядна туькӀуьрнавай ми бубади, ахпа чи патав Муслимат вахт гъидайла ам рагьметдиз фена. Акил Муслиматди эвленмишдайла, Эмин буба рагьметдиз фена. Рагьметдиз фена. А Муслиматан кьадар-кьисмет гьихьтинди хьана? Ам чи юлдаш рагьметдиз фейила. Адаз фейи юлдашдиз Саибат хьана, яни? Саибатни са аял аваз, ада итим рагьметдиз фена. Ахпа ама? Аялни рагьметдиз фена, Саибат амукьнава. Гьам ахпа. Саибат ахпа эвленмишна, гьабуру хвена. Муслимат кьвед лагьай сеферда гъуьлуьз хъфенва ма? Адаз хьанва, Ярагьмедни мад вужар хьанва адаз? А Ярагьмед мад гъвечӀибур, чидач гъвечӀиз кьена. Ярагьмед хьана, гьадаз мехъерни авунва, гьа зи диде, гьадаз Ярагьмедаз свас хьуз енгевилизни фенва, ахпа гьа, гьам чида. Ахпа я, гила Саибатни Ярагьмед дидедиз хайи, бубадиз тахьай вахни стха я ма? Хайи диде сад, буба чара. Ахпа Саибата Римиханаз эвленмишиз хьайидалай кьулухъди гьикӀ хьанайди, вуч хизанар хьана абурухъ? Адаз сифте хайи аялар рагьметдиз фена, ахпа хьанвайди чун. Азалай чӀехи са стха ама, ам армиядиз фейиди, рагьмет хьайидахъди, мехъер ийида, за са югъ аквадиз мулни хвена, гьахьтин абур авурла, адак чӀагъан гвай тир зи стхадик. А хуьре авай кьубур кӀватӀ жеда, гьада чӀагъан язва. Вуч тир тӀвар? Къазимегьмед. Къазимегьмед чӀагъанчи тир ма? ЧӀагъан язва тир ада. Вири гьаз язва чӀагъандихъ магьрум тир, гьакьван шириндиз язва. Ада аял тир чӀугваз, а чи дахди лугьуда, рагьмет хьайи вичи гъвечӀи я, а тахтад гурарай винелди, кьве гъуту, кьве гъуту гьар кӀарцӀай са макьам яз хквезвалда. Ахпа ада чуьнгуьр къачуналда дахди. Чуьнгуьр къачун ахпа, ада чӀагъан къачун. Гьа чӀагъанни гваз ам ахпа армиядиз фейиди, са кагъаз хтана, чи дах рагьметдиз фена, чун ругуд аял галама чи дидедихъ, дяве тир. Ахпа чӀагъан гьам зи терек хьурла дидеди, гьана чӀагъан женнетдиз фена, ичеда гъвечӀи стхадик. Ахпа и гаф хьанмай чаз ван хьанач, хтана ахкунач, ван хьанач. Ам куьтягь хьана, ам шансуз квахьна ма? Ам куьтягь хьана. Ахпа чӀагъан гьа женнетдал гваз хьана. Ичеда гъвечӀи стхадик фена гьана, кагъаз хтана, мад ван сес хьанач. А женнетдикай вуч лугьузва ваз? Абурукай женнетда квел машгъул тир, адакай вуж ава, вуж авач? Женнет, чи чӀехи бубади Къурбан Мегьамед, чи дах я Къурбан Мегьамедан буба тир Женнет. Гьадал ахцигнавай тир гьадан тӀвар. Ада чун ругуд аял галаз дидедихъ, вад вахт гишила мекьилихъ къвезва, азабихъ, азабихъ вичиз бегьем тафтар, алукӀ вахтунда хьанатӀа, ада кӀелна. КӀелна вичиз Дербентра фена кӀелна, инра кӀелна, адакай кӀвалахал хьана. И хуьре бахкан тир хьана. КӀвалахал тир. А чӀагъанчивал авунач ада, яни? А чӀагъанни ядай гила, мис чӀагъан гваз хьанач ама. Машгъул тир ма? Ахпа гьа бахкан тир гила кӀвалахна. Римиханан кьисметдикай, ви уьмуьрдин юлдашдин кьисметдикай вуч лугьузва ваз? Ада, амма гьихьтин хизанда арадиз атана, адахъ вужар ава, ам квел машгъул тир? Амма кесиб хизан арада авай тир, а дидени буба рагьметдиз фена, вичелай гъвечӀи стхани вахъ галаз хьана, им чӀехиди хьана, ада вичин вилиз акур кар, рак дакӀардай устӀар тир, тулар эцигдай, кӀвалер эцигдай устӀар тир. Ада вичин вилиз акур тирдай бригадир хьана, муькуь складчи хьана. Вири гъиляй къвезвай кас тир ма? Вири ада гъиляй къведай са затӀни авачир. Вири крар авурди ада. Туьквенчи хьана, бригадир хьана, складчи хьана. Дараматар эцигдай кас хьана. Ада дараматар къвез, зикай кӀарас хьайи инсанар хкатӀдай гьахьтин чӀехи устӀар тир ам, тийидай заз авай туш. Авни Ялцугърал алай куь бубайрин кӀвалер гила аматӀа заз чидач, гьабур рагьметлу Эмин бубади эцигайди я лугьудай. Яни ибурузни гьахьтин ам ганва ман, пай ганва ман гьахьтин. Эмин бубади, Эмин буба чӀехи хьана, Меликни Неби гъвечӀи стхаяр хьана долгьурнава. Ахпа ида кӀвалер вичи эцигнавайди. Кьве гьавайрин кӀвалер эцигнавай тир ада, кьуд кӀвал, кӀаник кьуд кӀвал винел. Арада ихьтин цав аквадай чка тунвай тир айвандин. Гьана а кӀаник залум тӀарунни квай тир, емишар кьурада, гьана хъас гум, гьана винел фин лугьуз, ада гьахьтин дараматар эцигнавай тир. Вичин кьиле къвезвай тир, рагьмет хьайида, вичи эцигнавай тир. Эмин бубадин сурун кьилихъ заз тарихдай гила ван хьайивал, Алкьвадар Гьасан эфендиди гилигайди я лугьудай сифте гьа къван. Сифте кьейила? Ахпа ада сурун къван гила, къван ахьтин бушт хьана, ахьтин ам жедайла, галачиз, ихьтин гуьне квай чка яз, амма сурух къван галамачирла, чир хьун паталди гьикӀ чир жеда лагьайла, за хуьруьнбурувай хабар кьурла, са 50 кас лагьана, ада лагьана, Етим Эмина лагьана, сурун къванцин вини кьиляй лагьана, са гъвечӀи хьтин лагьана, къен авай тир лагьана, ихьтин марф затӀ къвайила, къвайи марф, гьана амукьна, ничхирдиз яд хъвадай гьам гьахьтин сувабдихъ къвезвай кас я лагьана. Гуьгъуьна а къван галамачирла ханваз, анихъ и куь хуьруьнви тир къван гилина, и куь хуьруьн жува, Эминан хуьре яшамиш жезвай. Ахпа а къванни хъсан тахьанваз, и чи машгьур шаир, чи хъсан бажарагълу инсан авайди я, Майрудин Бабаханов лагьана, ада вичин харжиналди, алай вахтунда квез акунатӀа, хъсандиз гуьмбетни гилигна, къваларални хъсан затӀар эцигна, ам еке тир уьзявал яз и лезги Самур журналриз акъатна, им вафалу кӀвалах я. Гила заз гуьгъуьнай чир хьайивал, адан сифте гьа Алкьвадар Гьасан эфендиди гилигай къван кӀвачерихъ галалда, гьам хкана и куь Эминан хуьре музейда хуьзва абуру, Аллагь рази хьуй хуьзвай ксарай, Гьайбат стхадилайни. Заз гила инал вуч лугьуз кӀанзава чида ваз, Исли вах. Гьелбетда, жегьилар хьайила, рушари манияр, лилияр ядайди я, ахпа, амма халисан шаирвилин рекьиз гьелелиг атанвай туш. Куьне заз уже акурвал, за куьне кхьенвай, дафтарра кхьенвай шиирар кӀелайла, са гъвечӀи хьтин ктаб арадал атанва. Заз кӀанзава хьи, и рекьел вун гьикӀ лагьана атана, хажалатдилай атанани, шадвилелай атанани, вун гьи чӀавалай вуна башламишна и шиирар теснифиз? Зи Эмин бубадиз регьятвал хьанвай туш. Зун аял тир чӀавалай кьулухъ чи дидедихъ ругуд аял галаз вад вахт хьана, кашар, мекьер, азабар, эзиятар хьана, чун гьакӀ акьалт хьана. А гьабур гьа Эмин бубадиз хьайи крар рикӀел къвез-къвез. Гьада шиирар кӀелиз, кӀелиз. Сифтедилай, бисмиллагь, вуна гила гьам гьи чӀавалай башламишна, гьи яшдиз атайла? Гьам гьа жув гьа гъавурда хьайивайди, жуваз азабар, эзиятар хьайивайди. Яни уьмуьрдин юлдаш амаз кхьизвай, на тахьайтӀа, Ахпа виликди гьа азабар, эзиятар хьана, вад вахтунда дидедихъ, диде шеда, чун къвез шеда гьадал, ругуд аял гьихьтин итимар атана, са кӀутаван хъчарни гьахьтин вахтар хьана. Азият ава, мафирзава. Ахпа гила хуьр куьч хьана. Муьжуьд аял галаз захъ, а гъвечӀи аял за кӀулал кутӀунна. Муькуь чӀехи аялди зи вад варз тир армиядиз фена, чпин буба рагьметдиз фена. Вири гъвечӀибур тир, кӀвал хьанвачир заз элемишеда. Вири кат-катунлу, кӀвал чкӀана, хуьр чкӀана, вири кӀвалерин давадерни зун. Аялар галаз вучиз лагьайтӀа, гьавадиз итим амани ви, ивичдайла? Ивичдайла, вилик, амма захъ патав кӀвал захъ хьанач вуч, рагьметдиз фена, кӀвал ийидалди. Аялар гъалиб хьана. Школа твада аялар, за биз вучиз гьина твада лугьуз. Аялар алал къвез, аялар, чухсагъул аялризни. Я чеб хуьре аватӀа чирнач. Я гьич зи энял, ви аял икӀ лугьудай тӀвар зал гъанач, чухсагъул чпиз, баркалла дик. Са кьас хъучӀина, а буба вач лагьана чпел тӀвар гъанач, я зи рикӀиз тӀварвал ганач. А чеб, а гьикӀ Аллагьдин куьмекдалди, азад заз хьанатӀа, Аллагьди куьмекдалди акьалтна. Мярекат хьана гила. Хьана, вири кьилиз акъатна, Аллагь Таалади. На кхьей шиирар за кӀелайла, заз аквазва хьи, вун ви гуьгьуьл ачухарнавайди, ви гуьгьуьл ачухарнавайди и хуьре Эмин бубадин тӀвар эцигна хьана. Шумуд йисуз хьана и кӀвалах, яргъалди аламиша, аламиша лугьуз, виликан инал алай Тамун тӀвар тир. Ахпа хуьр кутурла, иниз эвичӀна са шумуд хуьруьн жемятар. Гьелбетда, гьар са хуьруьз вичин тӀвар таз кӀандайди я, гьарда вичин патахъай ялдайди я, им айиб авай кар туш. Гьа са вахтунда ни тӀвар эцигайтӀани, гьам са лайихлу инсандин тӀвар эцигна кӀанда хуьрел. И лайихлувилин тӀвар эцигунин карда аферин и Эминхуьруьн жемятдиз, вирибуру раисвилелди кьабулна Эмин бубадин тӀвар гун. Гьа кардал и жемятдини, им са шумуд хуьруьн жемят жезвач, ибурукай жемятрикай магьлеяр хьана, са хуьр хьанва Эминхуьр, уьзуьвилелди, гьам шегьердин къайдада эцигнава, хъсан гьяркьуь куьчеяр ава, хъсан гегьенш чуьллер галай, хъсан кьакьан дараматрин хуьр хьана, авадан хьана. Гила Эминан тӀвар хьайила, им аквазва хьи, Эмин бубадин гуьмбет гьазуриз туна чи регьберри, Гьайбат стхади, Гьайбата хъсан Етим Эминан вичин къамат арадал хкана. Гила заз кӀанзава хьи, вуна сифтегьан туькӀуьрай шииррикай са шумуд шиирдихъ яб акваз кӀанзава. И дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая цӀу. Гваз фидайди вад юкӀ, шейтӀандиз лянет ая цӀу. Гьарам немир куьне квез чиз, халкь авуни вири рекьиз. Чун халкь авур чи Халикьдиз шукур гъиз минет ая цӀу. Рагьмет хьуй Эмин бубадин. Эмин бубадин шиирар я ма. Ибур шаирар ада. Гьабур рикӀел къвез, гьабурукай жувни жуваз хьайи эзиятар, азабар, жуван икӀ хьайила вири рикӀел къвез жезвай крар я абур. Жедачни са шумуд кӀелайтӀа, ви рикӀел аламатӀа? РикӀел гила кӀеле квахьна, гила садан чидарни рикӀел аламач. Вири гила са куьнин амач, гила жезвач. Хъсан я чна абур масабуру кӀелиз цада. Куьне, месела, хуьрени зегьмет чӀугунвайди я. Авайдини кӀвалах алачиз, садни жезвай тушир, виридаз кӀвалах авай тир. Вуна зегьмет чӀугуна аялар галаз, муькуьд яз, кьепӀер кӀулаз яна, аялар кӀулаз янани чуьлдиз физвай тир, хизан месвай тир. Эминхуьруьз хтайла куьквел машгъул хьана, куьне вуч авуна, квелай вуч алакьна? Эминхуьруьз хтайла, кат-кал туш жуван хизандихъ къекъуьн, кӀвалихъ къекъуьн, жуван хизан кьилиз акъудун. Физ кӀвалахал хквез жуван мярекатар, гьабур секинвал хьайи туш инал вири, жуван хиве авай крар кьилиз акъудна кӀандачни, хизан мярекатна кӀандачни, хуьр кӀвал я, хайир-шийир я, виринрик кьиле тухвана кӀанзавай крар я абур. Ви вахъ вуч аялар ава? Вахъ ава аялар, кьвед хуьрера мектеб фена. Ма абур гьа ина азад эзият чӀугуна аялри, чеб накьвалдарна. За лугьуда, за яради аялар хъфена, са пач кьван жедатӀа лемишеди, са кӀвал жедатӀа, икӀ лугьуз шез жедай тир. Вучиз аялриз хуьр, Ялцугърал чил лемишеда, вири кат-кван чпин къайгъуда авайди, зи аялар гъвечӀибур. Шукур Аллагьдиз, шукур Аллагьдиз. Хтана иниз, гила виридаз кӀвал-югъни хьана, вири чед гьич хуьре аватӀа чир тавуна, гьихьтин бубаяр кьилел алайбур, инал икӀ хьана, акӀ хьана, сад вечрал кӀвални гьаш тавуна, чпиз эзият-азабвал гьам чирна тавуна, халкьдин арада баркалладик са къастуна зи аялри мярекат хьана. И ви рагьметлу юлдашдиз вичел чан аламаз веледар эвленмишдай мумкинвал хьана? Акунач. Акунач, яни? Я гъидарни акунач, я тухударни акунач. Гьа и чӀехи руш кьван заз зи гъилелди мярекат жедатӀа лугьудай. Я тухударни акур туш, я гъидарни. Вири мад вуч рагьметдиз фена. Вучда, гьелбетда, вал еке тир парар ацалтна, ви дугъривилиз килигна, вуна кьулухъ чӀугунач, вуна аялриз дидевални авуна, аялриз бубавални авуна. Алай вахтундани заз аквазва хьи, вун хтулрин, птулрин къайгъудик квайди. Шукур Аллагьдиз, шукур Аллагьдиз. Гьахьтин, ихьтин заманида, ихьтин веледар, зун дишегьли я заз, ихьтин хъсан, ихьтин акьуллу веледар гуз зун гзаф рази я Аллагьдин гъилел. Аллагьди кӀарар кьур рази я зун. Шукур Аллагьдиз. Аллагь рази хьуй, валайни Аллагьдилайни рази хьуй, чи аялрикай чи рикӀиз регьят хьуй. За гила ви веледрихъ галаз са гъвечӀи суьгьбет авуна, са гъвечӀи герен ял ягъа. Тир стха, чаз ида малум хьайивал, алай вахтунда чӀехибурукай, веледрикай куьн я бахтдихъ къекъвезвай, хизандиз регьбервал гузвай. Вуна квекай са кьве ихтилат авуна кӀанзавай ман, куьн вуч кас я, куьн квел машгъул я? Чухсагъул, Сажидин муаллим. Залай чӀехи вах ава, ну, гадайрикай зун чӀехи я, муькуь стха рагьметдиз фена. Ахпа зун армиядиз фена, армиядай хтана. Вун гьина служить хьана? Германияда. Вуч рода войска тир? Ам общевойсковой тир, общевойсковой тир служить. Яни немцери ацукьун-къарагъун акуна ман ваз? Са шумуд шегьердиз килигна, экскурсийриз фена, ана гьахьтинбур хьана чаз. Ахпа хтана, Жендин нефтяной аниз фена. Женди хьана? Женди кӀвалахар авуна. Анани и вакъиаяр хьайи вадеди хтана чун иниз. Ватандихъ элкъвена. 89 лагьай йисуз хтана, и хайи совхозда кӀвалахна, механизаторвиле кӀвалахна. Ахпа гуьгъуьниз гьукумат чкӀайла, чилер гуз аренда кутуна, багъ кутуна. Гила жуван хозяйство, пенсиядиз фенатӀани, зун пчеловодстводал заниматься жезва, кӀвалахар ийизва, ина кӀвалахзава. Зун са патахъай шад я, са патахъай пашман. Шад квелди лагьайтӀа, инсанриз мумкинвал ганва, чил гана, къазанмиша, шей гьасила, жувазни къачу, халкьдизни це лагьана. Гьукуматдизни це, пашман квелди лагьайтӀа, гьа виридан къачузвайди чнани къачун лагьана, гьихьтин багълар квай чкаяр гьатайбур ава, тарариз яд гудай кар тахьана кьурана. Са менфятни къачун тахьана, вара-зара хьайибур, им пашманвал я. Квехъ гьихьтин куьмек хьана, бязибурувай тежезва, бязи арендаторри хъсан хьтин агалкьунар къазанмишзава. Квелай асил я ам? Ам зегьмет чӀугуна, маса патахъай са куьмекни хьайи туш, я дотация гайи туш чаз, аман хьайи туш. ГьакӀан чил гана, куьгьне багъ квай чка тир, акьван сорняк. Ну, кьве гар чил выделять авуна гана совхоздай, чна гьам жуван зегьметдалди, гъилералди михьийна, кутуна багъ кутуна, ичин багъ кутуна, за кьве сорт, пуд сорт шер ава, Симиренко, зимний шафран, Голден, да, ихьтин сортар кутуна. Къе багъ агакьнава, хъсан шагьтини къачуз. Са куьмек са патахъайни авай туш, химикатар жува къачузва, техникадиз жува гузва. Багъ кутадай гьа продукция, къелемар чна къачуна, авни стӀалрин, абурун, абурувай къачуз гъиз са иди акьалтӀарна. АкӀ ава, зегьмет чӀугуна акьалтӀзава. Ина шумуд кас ава гьахьтинбур, авани ихьтин вуна хьиз зегьмет чӀугуна кардал? Авазва, авазва, Батманов, ахпа гьадак 7-8 гектар гва, акьалтӀарна хъсан. Жимлухар гвайди вуж ада? Жимлухар гвазва, Яхъяев Надиров гва, ахпа Милам лугьудайди ава, гьада гва, гзаф гадайри гва. Квехъ вуч хизанар ава? Захъ кьве гадани ава, пуд рушни. Квел машгъул я, вуч чна абурулай, вуч алакьна? Гада чӀехиди ана ава, вири ана Сургутра, Россияда ава. ЧӀехи гада Буругъда ава, бурильщик я, гъвечӀиди ракьун рекьерал ава, бригадир я гьана ракьун рекьерал. А рушар тухванайди гьа столовда кӀвалахзава, столовда кӀвалахзава, муькуь, дишегьлиди кӀвалахзава? Коммунальный рекьерай гьана кӀвалахзава, абур гьакӀ. Ва шумуд хтул ава? 10 хтул. 10 хтул. Къазахстанда авай Идрис хадкай вуч лугьуда ваз? Чухсагъул, чан сагърай гьа стхадин, гьадакай куьмек хьана, гила акӀ лагьайла, и багълар кутунар, и абур авунар за гила жуван зегьметдални авуртӀани. Гьукуматди ганачтӀани. Стхади куьмек гана. Аллагь рази хьуй чалай. Амма гьикӀ кьисмет хьана адаз Къазахстан гьама? Гьам зун Къазахстанда авайла атай тир зи патав. Армиядай хтана, гьаниз атайди гьамани. Атана ахпа Уьзенда са тӀимил кӀвалахна ада, ана ЖКХ-да, тракторда кӀвалахна, ахпа бегенмиш хьанач Шевченкодиз фена, гьана мукьвад къенин къул. Ада кӀелзавай тавуна, ада бизнесдал заниматься хьанани. Сифте техникадал кӀвалахна ада, заводда кӀвалахзавай, ана. Ахпа гьукумат чкӀайла бизнес гъиле кьур, бизнесдал заниматься хьана, бизнес. Ну, аферин, кас тирла, гзаф ихьтин инсанар рази я, Ахмедов Исамудин стхади яна съёмкаяр авурла чун тамашна. Адаз гьана еке тир гьуьрмет, гзаф ихьтин кар къулай яз, вичи а паталай инсанриз куьмекар гудай ихьтин гъил ахъа, рикӀ михьи, мецин ширин кас я лугьуз ван хьиз заз ам гила чидач. Ахпа гьадахъ вуч аялар аватӀа? Гьадахъ кьве гадани кьве руш ава. Адан юлдаш гьина алана ана? СтӀалдилай. Агъа СтӀалдилай. Агъа СтӀалдилай. Агъа СтӀалдилай чи дуст Аджикериман руш я ма. Аллагьди хуьй, за тарс гайи аял я, хъсан я, заз гзаф шад жезва, жува тарс гайи аялри ихьтин хъсан кӀвалахри уьзявал ийида а вахтунда. Ахпа и дидедикай вуч лугьуз жеда ваз? Дидедикай вуч лугьуз жеда, адакай талгьдай вуч, вири, вири хъсанвилер, вири хъсанвилер дидедивай жагъизвайди я. Ахпа квезни кӀанзавайди, вири хъсанвилер квелай алакьдай дидеди ахкъун я. Ну, бурж ахкъун жедай туш. Бурж ахкъун жедай туш. Бурж екеди я. Гзаф екеди я. Ада са шумуд йисуз чӀугур зегьмет лугьуз хьи, са йифиз ахварай кьепӀинал ваз нек гайи вахт, са декьикьадин ваз куьмек хьуй жедач лагьайвал, Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй, Тагьир стха, вахъ ви хизанда, вахъ ви мукьва-кьили амле-миресерда, ви жемятда, ви бизнесда агалкьунар хьун тӀалабзава чна. Чухсагъул, Сажидин муаллим, чухсагъул. Чан сагъ хьуй. Гьанифат вах, квез чан хийирар хьуй. Куь исли вахан чӀехи руш я. ЧӀехи руш лагьайла, дидейриз гадайривай жедай ихьтин куьмек авай туш. А сусари гайи куьмекдилайни рушан куьмек санбар жедайди я, санбар аквадайди я. Лугьуда хьи, рушан рикӀ дидедихъ куда лагьана. Чаз дидедикай ваз гьихьтин мергьемат жагъана, вун чӀехи авунин карда, вун авлядмишунин карда лагьана кӀанзава ман. Дидеди чал гзаф зегьмет чӀугурди. Диде чи муьжуьд аял галаз чи буба рагьметдиз фейила, дагъдин хуьр тир, кесиб хизан тир, гила ихьтин мублагьвилер авачир гьа вахтунда. Гьа вахтунда чал гзаф чи дидеди зегьмет чӀугурди. Ну, гьадахъ галаз чун кьулухъ акъвазай туш, чнани авуна. Чи диде Кьасумхуьрел физ гъуьр куьтягьайла Шушарда аваз ихьтин еке буханкаяр жедай тир, къалажфар. Гьабур шушал ацӀурна гъидайла зун Арагъра гуьнедиз фидай тир гьада вилик гьабур хкиз. Гьахьтин зегьметар. Гьа зун аял яз, муькуь чӀехи стха чи чӀехиди ятӀани, адак рагьмет гайи вахт артух кӀвалах ийизни тадай тушир. Гьа гьиниз физ хьайитӀани зун вилик жедай гьамишанди, залай гваниз и стха жедай. ГъвечӀизмаз гебеяр храз башламишайди за. Сарагай гъизвай тир чна, Сарагрин хуьряй, абур гъалар гьана склад авай тир. Кьуд лагьай класс куьтягьна за землетрясение хьана. Гьа вахтунда за лугьуз за дахдиз зун гъалар гъиз физва. Им ягъана захъ зун гъалар гъиз физва лагьана, алад лагьаниди заз. А чи хуьряй физвайди аваз фейи лугьуз гъалар гице лугьуз гебе храдай чичӀедин. Склад чи заз килигдай, гъалариз килигдай. Завай гугун туна рахкур гьикӀ ида лугьудай, дах чизвай тир. Завай гугун гьикӀ ида. ГъвечӀиди яз, гъвечӀиди яз, кьуд лагьай класс кӀелна аял я зун. Гъана гьана гъалар, рушани заз гьа хуьряй сада гебе, сив кьуна им хъфена. За храз башламишна. Ахпа и хуьруьз, а хуьруьз физвай тир ибур, кьепӀирдилай атана, чӀехибурни галаз фидайла, катна атана рагьметлу дахни ам чи. Атана ида гебедал гъил элкъуьрна икӀ са кьадар чка хранва за, гила зи рикӀ чкадал ацукьна лагьана, хъфена и склад чи. ИкӀ лагьана дахди рагьметгайда, вун катна хъфиз хьи лагьана, гъалар ида гана лагьана, рикӀиз зи покой авачир лагьана, ида гьикӀ храда. Аялди гъалар гана. Гила лагьана зи рикӀ чкадал ацукьна лагьана. Сифте храй гебе зи первый сорт хъфейди. Гьанлай кьулухъди гьахьтин куьмекар чна дидедизни гана, диде чални гзаф зегьмет чӀугуна, чун муьжуьд аял хвена, къавударна вичивай жедайвал. Масад хъуьруьр туна эвленмишна вири. Гьа кьиле тухвана чун. Чухсагъул чи дидедиз. Гьелбетда, акьуллу диде-бубади, диде-буба ахмакь жедай туш. Амма гьихьтин диде-буба хьайитӀани, велед паталди, вич паталди, инсанвал гвай инсанри чпин диде-бубавилин буржи кьилиз акъуддайди я. Ну, веледрикай рикӀиз регьят хьайила, гьа дидеди вичи чӀугур зегьмет гьакӀ хьиз жеда. Андифа, чаз аквазва, Муслимат, Тикезбаналай башламишна Муслиматал атана, Муслиматалай атана Саибатал атана, Саибаталай Ислидал атана, Ислидилай Азнифатал атана. Куь и кьадар кьисметдин рекьяйни са акьван Аллагьди гзаф шад авур ксарикай туш. Ви уьмуьрдин, месела, юлдашдин фад рагьметдиз фена. Гьа уьмуьрдин юлдашдикай, ви уьмуьрдикай сифте башламишай кӀвалахдилай ихтилат ая ман. Вун ДаркӀушрал акъатна, яни? Ваз гьа и хуьре авайди. И хуьре авайди я? Хпитрал, чун Юрцугъаргил са хуьруьз авучна. Ам чун, заз гьабур, гьабуруз зун чир жедалди, рагьметгай чи Женнет халу, ина кхьена чи дидедин стха. Гьам главный бухгалтер тир, а чи апани гьа инра Хпитралай Марудал ван атайди ятӀа квез. Чизва заз абур? Гьа, гьадан гададиз тухвайди зун. А гадани армияда амаз ибуруз акуна, къвез, хъфиз, куьрелди, кьадар-кьисмет хьана, алатнач, гьа, тухвана. Ну, тухвана фена чун, гьа патарал хьана, гьа уьзенда хьана чунни, гьа стха чи кӀвализ атайди гьа. Ну, чибур гьа адет гьахьтин тир ман, дагълух хуьрера авайла, патал фена незвай, ина жегьилри жагъизвачир кӀвалах. Гьана хьана, ахпа гьа хтай вахтунда 89-й годдиз, 92-й годдиз зи юлдаш рагьметдиз фена. Билиждиз мехъерик фена хквезвайди, гьа рекье машинди яна, са ирид югъ хьана гьа реанимацияда, гьанлай куьтягь хьана. Ахпа гьа кьуд аял галаз амукь хьана зун. Ну, гьабур гьа йифиз гам храз, юкъуз аренда кьаз, гьа малар хуьз, гьа гьахьтинбуралди акьалт хьана, Аллагьдин куьмек гана, жувани зегьмет чӀугуна акьалт хьана. Ахпа атана гьа зи стха армияда вад варз авайди хьиз, зи юлдаш рагьметдиз фейила, зи чӀехи гада вад варз тир армияда аваз. Гьана гьам хкана, гьам кӀвалин чӀехиди лагьана ахъайна армияда. Са йис кьван хьана гьа аял зи гьа и кӀвале аваз, ахпа им экъечӀна фена. Патарал фена. Гьа азабар гзаф хьанатӀани гьанра. Гила акьалт хьана, гьа муькуь стхайризни гьа гьада куьмек гана, гьабуруз фу недай рехъ къалурна. ГьакӀ хьайила гьа гьадакай за ам авурди я, гьада зи хизандиз зегьмет чӀугуна, бине за чӀугунатӀани, ахпа гьа рекьер, фу недай рекьер къалурай гьа аялди, зи чӀехи аял Алмаз. И шиирар кхьизвай тир бахтди. Куьне гьикӀ фагьумна гьадан шиирар туькӀуьрдайла? Адетдиз гила лугьудайди ма ихьтин хайи йикъаз, аялрикай рикӀиз регьят хьайила, хтул хьайила, мел-мехъер хьайила, са свас гъайила ийидайди я. Ахпа куьне гьахьтин ирс авани гьахьтин атанвай? Эхь, гьам за икӀ я ма гила, за гьакӀ акъвазда-акъвазда, ахпа резко ихьтин са кар зи кьилиз яйла, за чӀехи гададиз мехъер авур вахтундани, гьанани, Алмасаз. Алмасаз. Гьа дисдани авазва гьана за атӀа абур чӀалар гьа яза, певицади яна гьа маниярни, гьакӀ вири рикӀел акьалтайла, гьакӀ туькӀуьрзава, галай-галайвал вуч-вучиз къведа гьакӀ, гьабурни гьакӀ. Юлдаш кьейила кхьенани? Гьам кьейилани кхьена. Ам гзаф ихьтин таъсирдай шиир я, куьз лагьайтӀа, ам гьакӀ лагьайтӀани рикӀиз таъсирзава, вуна лагьайвал, вилин аквар, сурал кьар хьун, ахпа им эхди жедай лагьанвайди я, ахпа вахъ хтулар шумуд ава? 10 ава. Я? Птулар авач? Авач. Ну, жеди, иншаллагь. Абур гзаф хьун бахтлувал я, куьз лагьайтӀа, садакай кӀвал жезва, кьведакай магьле жезва, пудакай хуьр жезва лагьайвал, абурукай ви рикӀиз регьят я, яни итимар фад кьилел алатнатӀани, вунани гьа дидеди тарсар къачуна, ви кьил чиле туна, зегьмет чӀугуна, гьабур мярекатдиз акъудна. Хуралай лугьуз жеда сад кьванни шиирар ви? Жеда. Лагь ман, вуна бахт авай са микьван хьанач. Са гьа зи чӀехи аялдиз сифте атӀайди лугьуда за, ам за сифте акьна лагьана. Вун дидедиз хьайиди я, цуьк акъатай гатфар бере, президентдиз ухшар я вун, къизил ручка кьуна гъиле. Мубаракрай ваз ви къуллугъ, чан дидедин къизил бала, еке агалкьунар хьуй вахъ, Сталинан кьил авай хва. За ваз къуллугъ мубаракда, чарни ручка гъиле кьуна, виликди алаз ширин бала, Ленинан тӀвар рикӀе туна. Цуьк акъатай кьакьан дагълар, куь кьилел хьуй ракъин нурар, куь вилик ква къацу багълар, квез Аллагьди гурай бахтар. Аферин, чухсагъул. Заз инал, Ислим хва, за гьазурнавай ктабдай са кьве шиир кӀелиз кӀанзава. Гьадавай гила хьаначтӀа, чна ама чи яб акалзавайбуруз рикӀиз регьят жедайвал. Идавай шиирар вири хъсанбур я. Гьа са вахтунда лап хъсан шииррикай лагьайла, За халича хразава, ада икӀ кхьенва. За халича хразава, серин тавда тек ацукьна, къизил къелем гъиле авай, стхад хатур хамир бала. Зи тупӀалди къаш ава, къаш багьа я, вуна къачур, Аллагь рази хьурай квелай, бубадин тӀвар квадар тавур. Куьн Аллагьдал аманат хьуй, куьн дуьньядал саламат хьуй, куьн уьмуьрар яргъибур хьуй, куьн гьар са югъ бахтлубур хьуй. Са завай, им за маса инсанрин кӀелайла, бахт кьезил я, дугъриданни вичин уьмуьрдикай гьада лагьанвай, заз и шиирда Етим Эминан шииррай ухшар къвезва. Аллагьдивай тӀалабда за датӀана, рикӀ перишан, гъамаривди ацӀана. Зун са кесиб дугъри кас я лагьана, сабурдивди рахадай са кас жедач. Бахт кьезил я, зун дидедиз хайиди я. Гьамишанда зун гъамарик кайиди я. Шукур Аллагь, вуна заз гьакӀ гайиди я. Заз са ширин цуькведин югъ акур туш. Зун хьтин са дугъри свасни хьайила, Аллагьди заз ихьтин уьмуьр гайила, зун дидедиз бахт кьезил яз хьайила, са бахт авай экуь югъ заз акурди туш. Дуьз лагьай гаф маса патахъ къекъуьрда, къени крар чӀуруд лугьуз элкъуьрда. Тахсир квачиз исятда ви гуьгьуьлда, заз руьгь ацӀай ачух дуьнья акур туш. Эй дуьнья, на шумудни сад кузава, аси лукӀар вакай катиз физава. Зазни кӀандач ви фи гъил заз чизава. Заз бахт авай са экуь югъ акур туш. Им ахьтин таъсир ийидай шей я хьи, ина гьелбетда хайи югъ мубарак, эцигнавай аваданар ава, авадан чна дараматдиз лугьузва, гьабур мубаракдин шиирар ава. Ина гзаф заз таъсир авур шииррикай сад я Гьайбат стхадиз. Гьайбату, Гьайбата Етим Эмина памятник арадал гъайила, куь бахтди ихьтин шиир кхьенва. Ваз Аллагьди гурай куьмек, на чаз авур икьван гьуьрмет, Эмин бубан гуьзел суьрет туькӀуьр авур чӀехи устӀар. Вуна гайи гьар са хабар, рикӀел хкай Эминан тӀвар. Валай рази я чи халкьар, рикӀин мурад вун я, устӀар. Ваз Аллагьди гурай сабур, и чи хуьрел гъайи абур. И шад межлис туькӀуьр авур, дережа хьуй кьакьан устӀар. Ви гъилер я къизилдинбур, ихьтин гуьмбет туькӀуьрай авур. Ви тӀвар я дуьньядиз машгьур, халкьдин мурад я вун, устӀар. ЧӀал лагьай Эминан птул, вун дуьньядиз зи гъавурда, чӀал лагьай Эминан птул, вун дуьз зи гъавурда акьур, вун я гъайид вилериз нур, чи уьлкведа машгьур устӀар. Ина заз генани ина аквазва Эминан хуьруьн яргъи куьче ава. Эминан куьчедилай къецелайни Эминан тӀвар багъишайла куьчедиз, ина дидедиз бахшнавай шей ава, вичин Саибатаз. Ина Эмин бубадиз, Саибат дидедиз шиирар ава, Эминан хуьр, ина Эминан тӀвар эцигайла кхьей шиир кӀелда за. Шумуд йис тир и чи хуьрел Эмин тӀвар эциг тийиз. Я райондин гьар са кьегьал и кӀвалахдиз килиг тийиз. Зал агакьна шад тир хабар, зи рикӀ гзаф шад я, вахар. Хуьрел хьайи хьана Эминан тӀвар, мубаракрай квез, жемятар. Уьлчуьд патал Эминан хуьр, Шагьдагълариз къаншар ава, тамашайла артух жедач вил, женнет багъдиз ухшар ава. Ина гьелбетда Эминан хуьр ва Эмин буба, Эмин бубадин хуьр, чи Эмин буба, вичи маса Якьубаз, вичин балайриз кхьей гзаф шиирар ава. Ина гьелбетда кьве шиир куьн гьатнава. И ктаб жезмай кьван яцӀу хъувуна, са тӀимил кьван шиирралди девлетлу хьанайтӀа хъсан жеда. Квехъ агалкьунар хьуй, куь аялрикай рикӀиз регьят хьуй, чан вах. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, эдебиятдин передачада иштирак авурди Етим Эминан птул руш Селимова Эсли вах я. Чна гьадан веледрихъ галазни са гъвечӀи ихьтин суьгьбет тухвана, чун гзаф шад я ихьтин гуьруьш хьунухьалди. За жуван патай квез чухсагъул, аферин лугьузва, чахъ яб акалай. Гьа са вахтунда чаз кӀанзава хьи, Эсли вахан кӀвале бул берекат, шадвал, мярекат хъсан хьана, аялрикай рикӀиз регьят хьуй, яб гунай квез чухсагъул.